45 Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya sabbapaṭikaṅkhā. Katame 11 Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā kamati tuvaṭaṃ, cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime 11 sabbapaṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Atthi anuddiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi anuddiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi mettā cetovimutti. Katihākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Pañcahākārehi anuddiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Dasahākārehi disā pharaṇā mettā vimutti. Katamehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe sattā averā abyāpajjhā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā pariharantu. Imehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettācetovimutti. Katamehi sattahākārehi maraṇā mettācetovimutti. Sabbā itthiyo averā abyāpajjhā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā pajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ rantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā rantu. Imehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettācetovimutti. Katamehi dasahākārehi disā pharaṇā mettācetovimutti. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariha. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyā attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā pajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā pajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā pajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā rantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā abyā dukkhānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi dasahākārehi disāpharaṇā mettācetovimutti. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā mātā pitā ca ñātakā suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca lokapālā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Dvomataṃ iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nātho tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dasapuññānubhāvena labhantu mā. Ahaṃ bhante sammādiṭṭhiṃ sammādhānaṃ sabbaṃ dukkhaṃ manassa vinayo appamādena sotthi dhammā pavattati nibbānassa sacchikaraṇatthāya kammaṭṭhānaṃ te.